Hello, hawile hna nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram chung i kahdohnak thawngpang bultan tete pahnih thum tein ka rak chim ṭhan ta lai. I nan hawile hna nih an theih khawh cio nak hnga ding caah like le share le comment in thazaang rak kan pe ve ṭhan u ti kha vun chim ṭhan ka duhmi si. Cun ka chim zungzal bantukin video kan rak update mi paoh kha fawi tein na timeline ah rak lang ve seh ti na duh si ahcun kan page te ah khan kal law like timi te kha hmet law cuticun a zungzal in na timeline ah khan a rak chuak lai i kawl suat hau lo tein Kawlram thawngpang kha fawi tein na rak ngaih khawh ve lai ti kha a hmaisa bik ah vun chim ṭhan ka duhmi si. I a pakhatnak ah chim ka duhmi cu a luancia November thla ni 28 ah khan Kokang hmunram ah a ummi khuapi pakhat Kungcian khua cu MNDAA le a hawile hna nih an luh hnawh i caan zeimawzat chung an i kah hnu ah cu khuapi cu an rak lak. I cu khuapi an rak lak lio ahcun Kawl ralhrang lei in Khahlah tiah hnisesih tayin cu an dihlak ti awk in MNDAA sinah khan surrender an rak tuah i an hriamnam vialte zong kha an rak ap dih. I kha lio ah khan kha khuapi chungah a ummi ralhrang zeimawzat kha MNDAA sinah an rak i ap duh lo caah an hriamnam tling he an rak zaam i cu a zaammi hna cu minung 100 hrawnghrang an rak si lai tiah zumh a si. Cu hna cu MNDAA ralkap le a hawile hna nih cun an dawi hna i an kah ṭhan hna i December nikhat ah khan an ṭajin ningpi in an thah khawh dih hna i an i kalpimi hriamnam vialte zong kha an chuh khawh dih ṭhan hna ti kha kan hun theih khawh ṭhanmi si. Cun a pahnihnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu nihin December thla ni thum ah khan Pekudai Ceuci ne ah ummi Mungmyo timi cu KNLA KNU tei ah ummi KNLA le a hawile PDF hna nih an kah hna i caan zeimawzat chung an kah hna hnu ah khan cu zei ka ti lai cu khuapi chungah Mung khuapi chungah a ummi sakhan vialte kha an lak dih i cuticun atu hi Mung khuapi cu KNLA le a hawile PDF kuttang ah a tla i anmah nih an controlnak tangah a um ṭhan cang ti kha kan hun theih khawhmi si. I atu i Mungmyo nih Mungmyo an lak hnu in Ṭawlanyi ralkap pawl nih myo an lakmi dihlak hi 21 a si cang tiah theih a si. Cucu a pahnihnak ah thawngpang ṭha ka hun thanh khawhmi siseh law a pathumnak ah vun chim ṭhan ka duhmi cu a luancia December thla ni khat zinglei suimilam 9 hrawnghrang ah khan Matupi le Mindat kar kalnak lam cungah hmun a khuarmi Kawl ralkap sakhan pakhat kha CDF hna nih an luh hnawh i an kah ciammam hna i cu kahdohnak ah cun Kawl ralkap lei kha minung pasarih an thah khawh hna i meithal a saumi pahnih le pistol pakhat zong kha an lak khawh fawn tiah theih khawh a si. I cu vial cu tuni ah ka chim khawhmi siseh law news kha a rak tampi. Kawlram lei kha thawngpang kha cu chim ding kha rak um zungzal ko natein kha vial lawng kha si rih seh law a hnu tu ah chim awk a ṭha deuh tiah ka ruahmi tete kha chim khawh ka rak i zuam ṭhan te lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Chun ṭha mang ṭha dih u.